Huriani tuhata naing pukau tama parminggota sadarion alani taparadi ma rohadohot pikirata martangiang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Horas ma dihita saluhutna selamat hari Minggu madihita na adong di gerejaon songonima nang nama dohoti parmingguan live streaming di Bagas Nabe. Horas selamat hari Minggu anggiat ma parminggota sadarion lam patoguhon hapor seota jala pasangapon gowarni debata. Nunga masuk hita tu minggu paduahon dung Trinitatis na say toktong paposor rohata mamuji debata situlu sadai. Jala topik ni mingguta sadarion ima satia mangihuton debata. Napaingoton hita asa unang ragu-ragu hita laho mangihuton hata ni debata jala margugu mangulahon saluhut nani dokna di ngoluon. Ay say namanggutil do hita muse anggo sopargale hita nuaing atong tapuji jala tapasangap madebata songot tadani hasatiaota marhite bukwe de nomor sia ayat sada sahatu ayat tulu di ayat tulu laos jongjong mahita.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, nato mapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho alijolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluan ni Jehovah siakko, ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon. Jalamar pangalaho hasarepon, maradopon debatam. Haleluya. Martangian mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madele hami ujuro hapogosot tuhami. Jala asa unang magopohu bahen hami si lehon-lehon muna denggani, ujuro pasupasum tuhami. Ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon. Lehon di hami hapor seaon, asa dohot hami parjabar di seteanon ni akan naporsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Tauduti marede sian buku ede nomor 580 ayat sada dohot ayat tolu. Tatangihon ma patik ni debata di minggu padua hondong Trinitatis imana tarsurat di 5 Musa 10 sada ayat sada songonon madidok disi dibaheni ikon haholonganmu do Jehovah debatam jala radotanmu pangoloion tu ibana akka aturanna pe akka uhumna dohot tonana salelek ko mangulu ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 334 ayat sada dohot ayat 2.
hatopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan, para si roha na sumurong amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habangsa habadion mi, manopoti jala menganggukon dosa nami. Macai jut-jut warsahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan nami narwai. Dakku haholongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toldi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubahek kami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tu hamatean saliling nililing nai. Alai nama purus mahami noaing tu asin ni roham na gudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami halak nadangolon. Amin tabigima hatabaga-baga ni dibata taringot tu hasesaan ni dosa. Molo tungadong manang isi na mardosa, adong do pangod diata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do perlingganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasang apon madi debatana di gijang. Amin. Tauduti marendesian buku ide nomor 265 ayat 2 dohot ayat 3. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu paduahon dong Trinitatis sadarion natar surat di Lukas sia ayat 50 sada sahatu ayat 62 tajahama marsikat sorin alai di dalam donok ari hababakitna di patohom mabohina mardalan tuhuta Jerusalem
Laos disuruh aka suruanna patujuluna. Jadi lau manasida dibongoti masada huta Samaria. paturehon paburginanna. Gabedang dijakon nasida ibana, ala dipatohom bohina laho tu Jerusalem. Marinidai seseanna si Jakobus doh si Johannes didokma. Tuhan anggo oloho hudokon hami maturun api sian ginjang mangalesehon nasida. Songon binahen si Elia. Alai humusor maibana, honahata manasida dibahen, nin nama, dang diboto hamu hape manang tod di dia dihamu, Ay lawa paluahon dada mangagohon ton di nijolma anak nijolmai ubahen naro. Jala tuhuta na asing nama ditopot nasida. uju di tongadalan nasida nin nasahalap ma madok ibana, sai ihut tonokku doho manang tu dia pe holao. Hidup Yesus matu ibana. Namarliang doa ka atu-asu. Namarasal ropidong namartonga-tonga langit. Alay anggo di anak nijolmai dang adong hapeahan di uluna. Ia tu sahalak na asing didok, ihut tonau, alai didokima, loa saujolo laho mananom damang. Alay ni nama mandok ibana. Pasombu maaka namate mananom namatena. Alay anggo ho borhat mama maritahon harajaon ni debata. Sahalak na asing musemadok, huihut to peho Tuhan, alai loas aujolo martinading hata tuak kadong aku sabagas. Alay ni na Jesus mamandok ibana. Na manjaman ninggala huhut mamereng tupudi tung nasotau mai tu harajaon ni debata. Ido sahatna mertua do akan atu mangingon hata ni debata jalan apiopsa. Amin. Merede hita sian buku ede nomor 230 walu ayat sada dohot ayat pitu. Tahatidakon ma haporseo tai songon na hinatidakon ni dongata sa haporseo di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosang natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman natin ubuhan ni si Maria nagabi-gabian sianton di parbadia andorang suabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman selatus na mate tarpajal bebana dihaw na pinasilang na tua-tua na turulong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul siamun di bata Jehovah amanai pargugun na suatu dusani disimay gana pay mangulak sugut kanon manghumi halak na manghulu dohot na mate au porsea diton di perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia doh dihasani dosa doh dihatai namando
mulak mangudus sugut daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tabigima puji-pujian sian kor ina hana. Diuduti muse puji-pujian marhite kor paropuan.
Tabigima tikting namasa di Huriata. Warta Jemaat untuk kita minggu pagi periode 26 Juni 2022. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung, Horasma Dihita Saluhutna. Horas. Nama minggu hari ini adalah minggu kedua setelah Trinitatis, yang artinya ketritunggalan Allah, Hasitulus Sadaan Nidebata, dengan topik minggu pengikut Tuhan yang setia, setia mangihuton debata. Yang kedua, penghentian ibadah live streaming. Diberitahukan kepada kita semua karena Kota Bogor sudah bebas melakukan ibadah, maka mulai Minggu 3 Juli 2022 ibadah live streaming ditiadakan. Yang berarti minggu ini 26 Juni 2022 menjadi hari terakhir diadakannya live streaming pada ibadah minggu. Untuk itu dimohon kepada semua anggota jemaat dapat mengikuti ibadah secara onsite tatap muka di gereja, yaitu jam 6 pagi berbahasa Indonesia, sekolah minggu jam 7.45 WIB, dan jam 10 WIB berbahasa Batak. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Yang ketiga, PHD Sektor. Diberitahukan kepada kita semua bahwa pada hari Kamis 30 Juni 2022 jam 19 WIB akan dilaksanakan pertanggungan sektor di gereja untuk semua sektor dan sekaligus penutup PHD Sektor di gereja secara onsite dengan topik Mangulahon Nadenggan Tu Saluhut Halak. Dimohon kepada semua anggota jemaat semua sektor dapat hadir mengikutinya di gereja, dikarenakan mulai minggu depan kita akan pertanggungan sektor di rumah anggota jemaat. Dan untuk Kamis 7 Juli dilaksanakan di rumah keluarga J. Sianipar Boru Sitinjak dari sektor 2 dengan alamat Taman Gria Kencana, Jalan Salak 2, Blok E8 nomor 14, Kelurahan Kencana, Kecamatan Tanah Sareal, Bogor. Dan rumah kedua keluarga calon Sintua HJ Siutapea, Boru Sitorus, sektor 4 dengan alamat Jalan Jabaru RT 4 RW 5 Pasir Kuda, Ciomas, Bogor. Diharapkan supaya keluarga yang akan menerima pertanggungan di rumahnya dapat menghubungi paniroinya masing-masing. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Yang keempat, rapat pembentukan panitia Pesta Parheheon Ama, Tahun Kesehatian, Pesta Gotilon, dan Pesta HO Ojak. Hari ini minggu sehabis ibadah minggu, dimohon kepada semua ama untuk tinggal di gereja karena akan membahas pembentukan panitia Pesta Parheheon Ama, Tahun Kesehatian, Pesta Gotilon, Pesta HO Ojak. Maka dari itu atas perhatiannya diucapkan terima kasih. Yang kelima, perbaikan halaman dan parkir sepeda motor. Dewan Diakoni dan Seksi Kemasyarakatan mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Amang, Inang, Naposo Bulung, serta jemaat HKBP Bincarung yang telah berpartisipasi membantu serta menyumbang untuk pelaksanaan betonisasi halaman gereja dan pintu masuk gereja dengan total biaya
Rp21.400.000. Rinciannya 6 juta dari program seksi kemasyarakatan dan 15.400.000 didapat dari beberapa donatur. Kiranya berkat dan kasih karunia Tuhan Yesus Kristus menyertai kita semua. Amin. Yang keenam, donor darah PMI. Kepada semua jemaat HKBP Bincarung yang ingin mendonorkan darahnya, gereja kita melalui seksi kesehatan bersama PMI Kota Bogor bekerja sama mengadakan kegiatan donor darah yang akan dilaksanakan pada hari Minggu 17 Juli 2022 bertempat di gereja kita sesudah acara ibadah Minggu. Diharapkan kepada semua jemaat yang sehat dapat mengikuti kegiatan tersebut untuk menolong sesama karena setetes darahmu berguna bagi kehidupan orang lain. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Yang ketujuh, ibadah tahun kesehatian HKBP dalam peduli disabilitas dan difabel. Besok, Senin 27 Juni 2022, gereja akan mengikuti kegiatan ibadah tahun kesehatian HKBP Distrik Bekasi Deboskap yang bertempat di HKBP Rawalumbu Bekasi. Masuk jam 14.00 WIB, dipimpin langsung Eporus HKBP. Dan dari gereja kita akan berangkat didampingi kedua pendeta dan dewan serta anggota difabel. Dari gereja kita serta pendampingnya yaitu Alvaro Napitupulu, Sahat Sihombing, Surya G. Marbun, Lulu Situmorang, Michael H. Hutapea, Ricardo Hutapea, Ponggok Hutauruk, Makmur Napitupulu. Semoga ibadah berjalan dengan baik untuk kemuliaan Tuhan dan memberikan semangat bagi saudara kita dan rombongan dan Bincarung berangkat kembali dengan selamat. Yang kedelapan, kegiatan panitia tahun kesehatian distrik Rayon 1. Sesuai dengan rencana kegiatan pesta tahun kesehatian distrik 28 Deboskap Rayon 1, maka panitia seksi dana akan menghubungi kita melalui penjualan payung, kupon sumbangan dengan door prize sepeda motor, serta proposal donatur dengan sumbangan di atas 10 juta akan diulosi Eporus pada pesta puncak kesehatian sekaligus HUT ke-10 distrik di Ronatama, Depok tanggal 16 Oktober. Sementara sumbangan di atas 3 juta akan diulosi oleh Preses di Gedung Sahala Martua Bogor. Marilah kita menerima dan mendukung kegiatan tersebut. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Yang kesembilan, buku mendekat Pak Jonok. Diberitahukan kepada kita semua bahwa buku mendekat dan Pak Jonok sudah tersedia di gereja. Bagi jemaat yang ingin memilikinya dapat menghubungi seksi sending yaitu Inang Sintua N. Borugultom. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Yang ke-10, selamat ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 26 Juni 2022 sampai dengan 2 Juli 2022. Firman Tuhan berkata, sebab di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal, dalam segala macam perkataan dan segala macam pengetahuan. 1 Korintus 1 ayat 5. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Warta keuangan rekapitulasi keuangan Minggu 26 Juni 2022. Jumlah penerimaan Rp13.929.000. Jumlah pengeluaran Rp14.657.600.
maka saldo defisit minggu ini minus Rp728.600. Rekap saldo kuria, saldo minggu lalu Rp536.576.475. Saldo per 26 Juni 2022 Rp532.847.875 di luar dari deposito huria dan dana perizinan. Rinciannya Mang Inang bisa lihat di grup WA kita masing-masing. Tetap kita patuhi protokol kesehatan. Oleate madihita saluhutna, shalom. Tabegima puji-pujian marhite kor rena.
Diuduti ma muse puji-pujian marhite kor ama.